Masenze umzekelo we-addition. Sinalo 46 plus 43. Sawubhala ke u-46. Ezantsi kolo 46 sibhale u-43. Sizobe ke ngokumgca. Indlela ke yo-edeyo ukubana siqale kulaa ndawo yo-1 apho sino-6 no-3. Sawuthi ke ngoku 6 plus 3 sifumane u-9. Simbhale pha ezantsi kwala 3. Ke ngoku siyojonga ukubana sinala 4 nala 4. Sidabanise u-4 plus 4. Sifumane ke ngoku u-8. Anditsho sibhale pha ezantsi. Into ndifuna unibonisa uba yeyokubana kutheni sikwazi ukwenza i-addition kanje. Ngoba ndifuna ubonisa ukuba la 4 nalo 4 sikwenza u-8 azimelanga u-4 qha zimele ukuba kuku-40 no-40 kulaa ndawo. Uyambona ukuba u-46 ku-40 plus 6 anditsho? And then u-43 ibe ngu-40 plus 3. Yabona naba aba-40 bendithetha ngabo? Masidibanise ke ngoku lana amanani xa sesiyojongile uba enze njani ukuba sifumane 43 no-46. Sawuthi 6 plus 3 sifumane u-9. And then siyambona ukuba lo 40 plus 40 shiyeke nayo sifumana u-80. Xa sidibanisa u-80 plus 9 siyabona ukuba sifumana u-89. Benifuna nje apha unibonise ukuba naxa nidibanisa la manani osibini akule ndawo ye-tens kanye nidibanisa ntoni. Funeka nikhumbule ubana xa udibanisa la 4 ka-46 no-4 ka-43 azimelanga u-4 zimele u-40 ngenxa yazikulaa ndawo ka-10. Enkosi.